Ani mairung twi ani o makeup box o se hai tongo. Maisa bo. Mwkhra bwsa naibai de. Siniya, siniya. Khapang mok jagli mane na shirfi kha dong tini. Nini apiri ni mari mohi. Hello, Menu. Hello, guys. Hode. Welcome to my channel. Ani mairung twi ani o makeup box o se hai tongo. Boboro hai se siliya ang, ai sario fresh twi rok tukuk bai muk khulok naima se, cream rok phul naima se. Hai tongwi thus tongo. Kobor ki. Bo hai rok khe se tong thongjak. Oh, sok saring kha. Jotono good evening. Ang video rok khaiya balok sok kha. Dukhu ha. Ang West Bengal ni phaiwi, West Bengal ni simi lomani ang video bidia chak manliya. Ang kosto ma khe lengjak khe se nogo sok sio. Ekdom lolo ha hwnkhe bacha manliya, hwnkhe pura 5 day rok lungjak hwnkhe ba video rok khaimaya wngwi tongkha. Khe tini rogo hwnkhe kisa bwsak swrang kuk ma hai kwlaibo swrang kuk ha. Ani bagwi tini ni simi hwnkhe ang bo video khaibo cheng bisni khakai tong ha. Tabok khe sarwi jora bo tam khainai tini bon ba Roman script ni bagwi bazar o thang liya, dunga rok bo khulok liya. Khe nogo hai no tongkha, ang dukano thangnai khakai tongo, nogo hati rok kwrwi kha hwnkhe ba hati rok khaibani. Tai srasa tongwi thangnai. Boni boyong sano ba. Tini khe boni boyong sano ba. Ani yong salamo khe no. Boni yong salano swtwi ro ha. Swtwi yo ha. Boni yong salano. Boni yong sala hajak tong de bo boni boyong sano. Oro oro ya. Mui sinalai tongo. Tok rok. Ha? Tama ang tong bo? Tama ang tong bo? Ha? Ha? Kya hai? Ai nang de wa ro bai hana ko. Dogan thang rong kha. Tini khe oro ni oro se chwng gari kotorma da lang lai. Ani papa rok bo thang tong kha. Sa pisa de chini nogo phaisra nai ta. Boni phaisra chwng sok phaina. Na. Para dogan, Musulman dogan omo khe. Toksa. Mwkhra bwsa. Bwsa na bwle? Bwda boi bo hai le. To bogra le dara kisa naigra. O nukya mwkhang. Twmano chanai bo bole. Maisa bo. Mwkhra bwsa naibai de. Siniya, siniya. Siniya kirijak. Gaga phunuk le mwkhang. Chwla de bwrwi? Chwla. Chwla de. Mwlwi wng bwle na. Aswk rang ya. Dud khan di gari kisa. CNG rok da pro hai logo logo tong himle mo. Kaham ha. Logo tlang thangwi. Haska abo gari bo. Nono sini la hangkhe. Uklong rok ka bisingo. Ha? Uklong rok ka bisingo. Bisingo ka ko. Boni rok no sini ha de dara. Ni dada no war di. Mwkhra bwsa rok. Miya ma kha, miya ma khe ha homane. Alo ba pai kha. Ya, khe tei paima bai chan sang no no na. Ka mai rok no sang na. Cha sna sna la sna. Ani ta sna jani mo. Be hai no ga ta hai ma hai rok si. Langkha. Tok somani. Tok sa rodi himo jalok sokha. Yong liya pho. Bo loi tongmani bagwi tok taisa rwdi pho. Hwnkhe bono tok ma tasai rwnai. Hindu lukurok tak tok. Ang ba tok thurok bwkhak rok mal bai la mere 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 sa si. Tini swaha khainai. Tai painai. Ui tokla. Tawi swnamwi phunuk phisinai. Ang swnawi, akongwi, bok salaha, somo sorowi, bok salaha, oblai. Ani kare bo thene thene eng rong wana, je bok rong. Mawi phisinai. Ta kholoi rok kha. Aro thulai sisi rok. Omo tei lengka hai thu. Ani security rok. Test khe ma thula hano. Finally, mokha. Mai chanai chabai kha, ang charo baiwi. Tabok chawanai tongo, omo khe koklok bothok mai borok, omo khe tok han ang sungmani ubla. Ang tabok chanai.